un endroit à visiter absolument في Barcelone. هنا غنمشيو للكارتيه غوتيك، واحد من لي كارتيه لي بلو كونو في برشلونة. اولا كندوزو على هاد لو سوبر بارك، لو بارك دو لي ستاسيون ديل نور، تقدروا تجيو تجلسوا فيه. حنا هاد النهار جوست دزنا من حداه وبغيت نوريه لكم في هاد لا فيديو باش ندوزو لو مونومون اللي بغيتكم ضروري تجيو ليه اون فوا تجيو لبرشلونة. اون فوا كتفوتوا البارك ديال لي ستاسيون ديل نور كتزيدوا تو دروا وغنخلي لكم في لا فان د لا فيديو لا كارت pour se repérer ou باش تمشيو directement le monument. كتلقاو l'arc de triomphe de la ville de Barcelone qui ressemble في الشكل الخارجي ديالو l'arc de triomphe de Paris. La couleur est différente وحتى les sculptures اللي كيبانوا لكم حتى هما مختلفين. L'arc de triomphe de Barcelone, il est construit en 1888 par l'architecte Josep Vilaseca y Casanova. Et c'était la porte principale de l'exposition universelle de 1888 située dans le parc de Ciutadella. Une fois كتفوتوا l'arc de triomphe, كدوزو في le passage Luis Companys ou كدوزو على le palais de justice اللي كتشوفوا tout de suite. Une fois كتفوتوا l'arc de triomphe et le passage Louis Compagnie, كتلقاو le parc ديال Ciutadella avec son zoo. Un endroit magnifique li ضروري تجيو ليه une fois تجيو لبرشلونة. C'est un parc public, c'est-à-dire l'entrée elle est gratuite. فيه بزاف ديال لي sculptures. Une fois كتدخلوا ليه فيه 17,42 hectares. تحل le public en 1888. كما كتشوفوا فيه un grand jardin ou surtout هاد la belle vue اللي كتبان لكم دابا tout de suite. فيه هاد la belle cascade monumentale, un lac artificiel, l'église de la citadelle, un musée de géologie, le château des Trois Dragons, اللي غنوريه لكم tout à l'heure في la vidéo, le collège lycée Verdaguer, le parlement de Catalane et l'entrée du zoo اللي يمكن تجيو ليه وتدوزوا toute une après-midi. عجبني بزاف هاد لو بارك surtout les chutes اللي كتشوفوا دابا ils sont vraiment magnifiques. وكاين بزاف ديال لي توريست اللي كيجيو لهاد لاندروا. منين سالينا من لو بارك دو سيوتاديلا غنمشيو نتغداو في ان ريستورون اللي كاين اون فاس من لو بارك واللي غنوريه لكم tout à l'heure واللي عنده احسن بايلا دقنا في برشلونة. Le restaurant est très connu où il faut absolument réserver avant de passer le restaurant. Donc خليكم معنا باش نوريكم le restaurant اللي تغدينا فيها والغدا اللي خدينا هاد النهار ونوريكم après les autres monuments اللي كاينين juste à côté من le parc ديال Ciutadella واللي يمكن لكم تزوروهم juste après. نخليكم تكملوا la visite de parc ونرجع معاكم tout à l'heure pour voir le restaurant. Une fois كتخرجوا من le parc et juste en face كاين le restaurant La Ciutadella. ونعاود نأكد لكم il faut absolument réserver une table avant de passer لأن le restaurant ديما تيكون عامر. La décoration فيه زوينة، يمكن لكم تجلسوا à l'intérieur du restaurant comme يمكن لكم تجلسوا اليوم à l'extérieur بحال اللي جلسنا هاد النهار. الجو زوين وفريمون عجبنا الحال. اول بلا خدينا سي لي مول واللي كانوا افيك لا صوص طوماط وكانوا فريمون اون توري. لي مول كانوا لذيذين بزاف ونصحكم منين تمشيو لهاد الريستورون تاخذوا لي مول مي سورتو تاخذوا لا بايلا راها هي سبيسياليتي ديالهم. خدينا اون غراند بايلا فروي د مير فريمون سي لا ميور بايلا اللي كلينا في برشلونة. وبصراحه اشاك فوا كنسافر لون فيل فريمون كنبقى ناكل غير لي سبيسياليتي ديالهم. اي جي فريمون غوتي بزاف ديال لي بايلا بزاف ديال لي ريستورون في برشلونة مي هادي كانت لا ميور. ونصحكم اون فوا ديروا هاد لا فيزيت تجيو لهاد لو ريستورون تاخذوا لا بايلا ديالهم. خدينا اوسي ان بلا دو بواسون. On a pris la lubina al horno accompagnée بلي patates ou la sauce ديالهم ou c'était vraiment trop bon. Mais il a كنتيو بوحديتكم vraiment concentrez-vous خذوا لا بايلا راها احسن حاجه عندهم في هذا الريستورون. Pour les prix
Les moules, ils sont à 10,34 €. La paella pour 2 personnes à 30,47 € et la lubina à 21 €. Mais je vous conseille de prendre juste la paella, il a compté aux 2 personnes. Elle est vraiment très bonne. وهنا كتشوفوا الكليسة في الخارج ديال الريستورون. وفي la fin de la vidéo غنوريكم la carte menu ديال هاد le restaurant. Toujours في le même passage كاين le musée du chocolat. يمكن لكم تدخلوا ليه le ticket il est juste à 6 €, sauf que هاد النهار le musée il était fermé et donc ما قدرناش ندخلو. Juste à côté كاين le musée ديال بيكاسو. يمكن لكم تدخلوا le musée, le prix d'accès ديالو هو 12 €. L'entrée est gratuite pour les moins de 18 ans et les étudiants, ou entre 18 et 25 ans, et plus de 65 ans, l'entrée est à 7 €. كما كتشوفوا la décoration زوينة. هذه غير l'entrée ديال le musée. وكنوعدكم غنرجع لبرشلونة لأن هاد les musées كاملين بغيت ندخل ليهم. Toujours في le même passage, vous allez trouver l'église Sainte-Marie-del-Mar. اليوم c'est le dimanche, داكشي علاش l'église vraiment عامرة. Et comme vous savez tous, vous pouvez entrer visiter l'église. L'entrée est gratuite. وماشي بحال الجامع اللي ما كيدخلوا له غير les musulmans. Les églises يمكن لكم تدخلوا ليه quelle que soit la religion ديالكم. Et juste à côté, كاين le musée européen d'art moderne واللي جا entre le musée Picasso وهاد l'église ديال Sainte-Marie-del-Mar. L'entrée ديالو 12 €. نخليكم تشوفوا l'architecture ديال هاد l'église من الخارج. هتشوفوا juste après في la fin ديال la vidéo comme promis la carte menu ديال الريستورون لا سيوداديلا واللي تغدينا فيه هاد النهار. وهادي تشوفوا bien sûr la carte ديال la ville de Barcelone و surtout l'endroit اللي شفنا هاد النهار وسط la carte. كنقول لكم amusez-vous bien et profitez bien de votre voyage et à bientôt.